hambai tini press meet kaisa khlai jangnai te media rong no tini oro phai manjang bagai blena hambai tamke jeng phainai September 10 tarikho kaisa kobok toke release khlain thangdongo film ni mungkha kwthwi sampili norokno o token naina bagai jotono takte buku som jotono koijabo norok phainai baidi 10 tarik first sup no janai jeng tinta PMO second sup no janai 5 tawo norok naina bagai o tokeno norok haibedi jotono norok naimannai asuk saligulo jeng aw film jeng jenglaika pra bisa taka tabon nombus kong jeng puna bagi thang dongo abo kaisa kobok horror movie norok naimannai naikebleno norok munai thojangnai ambagi angasno koyuno no ingkai jeng hol ingkai jeng agartala robindra bogno thojangnai first 10 tarik release kanai odino bonorok naimannai tangkai second ingkai jeng 11 tariko teisa jakan robindra bogno jeng thojangnai kenorok o jaganor phaidi norok phaigen kenorok jaganor norok ni ticket bonorok oron mannai ingkai tangkai jeng abono norok jotono mane tam sanai do kat ni hall ingkai jeng phunjangnai agartala robindra bogno hall number 1 no norok phaidi 10 tarik norok naimannai odino release khnai ingkai tei 11 tarik gobo jeng phunjangnai robindra bogno hall number 1 no norok o jaganai mane first show ingkai tintawo second show ingkai 5 ta majorbo jeng phunjangnai norok ni ket nge jeng to online no reserve su company plus no thangi go naikeno norok jaga thang online ni narmannai ingkai tang ingkai oro thangibo directly o thangibo oro ticket mannai ticket ni rang mar ingkai jeng komhun khlaikya 100 no jeng expect kan ticket ta director ko tong no direction khakya o muibo ge chinai go tongo producer engbo danu gas engo tongo chiningo abo producer no in mungka Mr. Sumen Debruma borok khorongno film borok so khlakya ge jeng o kai jeng tiprang khakya abo to location to ge orni nayo ungkai bobo kaisa album khlaijak Rakesh ge tin oro heroine tong duijona China notia te sumuli murasing to kaiman bisi to kumulong ona anaron bisi jeng to khaijaka tai kai oron bisi mane tabu kokboron bisi ngo jagan location chai dong ga abaida na dia bono movie wo kaisa film o jagan kaisa message kaisa tongo tangke mo kaisa kwthwi sampili ni khnawino saimano mo kaisa ba art ma phola nei phiaba oro kaisa message tongo bono borok ta hamno jesabang do walai phonton ba hamja phonton jesabang phon bono ta buthadi oron abo hai message tongo bono kaisa majara mannai kaisa bono oron bon nuga naiken ke saimannai je movie mo kaisa ngodong abaita toke to sun primary salak ngomri so jaga paikya o jaga sun je complete khemata abai abono sun phainai 10 tarik no busong sun phunai nor joton phaidi kha basan nai bede sino movie no baksa mane o jaga film mane mungkhrawi bibaksa kirjau tangkai mo film o hai kuno effect krai jotono mane cherai okra joton nai mane jara bakino jeng o film no jeng slamga tangkai we want to je kwtin samling kaisa mo hai ngane nei abo hai jeng mon kaisa script tongo mo hai tamong khabo tangi jane abo adi ngkha bo tangi kwtin samling ka abo belaino nor joton poribar bor joton nai manabo kuno effect ngala nongba story to writer to angno piaba o mo je movie mo nong bagi kaisa mo entertainment ba khana tangai tongo tangai sing mo film no tawo tomne do phani bagai ba muti bagai kene oro nu mungsa bai bai tulona kre nor phaya mulunga film no nor monon rojon khebidi tangkai kaisa movie tongo kaisa abo hai message tongo o message bo oro koyekta mane rejanai tongo abo naike semannai jeng mo jaga o movie bo jeng duita song khlaika norok o jaga bo mane singer ingkai o jaga tongo Diwasariang tei Press Majomotia tei Topu de Burma ingkai tei Tongkesang Tripura borok o jaga borok no khlaika bong ketal nok jeng khaikya te kaisa ke to asuk mane ketal biabo ingkai medium o tongo bo khaita kaisa o tingo chini producer khrongi dong borok belaino mana film borok suba su khlaikya borok bang mang hambai tibo abaida ani mungkai to sombe de Burma Hajing bong sakabuni mungkai to danu kes
producer ayo to Mr. Sumendra Verma bo producer no mo film nita Smith khaidani jotoni hlai khaka hamari gupungya khoro chini media takhok jongno tangi hinba kwthwi sampili kaisa kobok toke o toke to ang agibo waisa saka ono borokno chini kobok kokthai salok kobangma noidos thai kamai tongmano teruk ti sana bagwi जों पुइला जोंनि त्रिपुरा हास्टआव हाय पाब्लिक हिसाबै जों टके सामोन दाबो बोसरामैन दंख हायबार इको दा फाइनाय इको 10 तारिख ता 11 तारिख सा साल आदिनो जों फुनो थां दङ जोंनि आगुलि रबीन्द्र भवन adino jotono phai sini takhuk song sini abuli so tongnai tai sini undi panthara ko tongnai je phai tongnai phai ne bibidi ang abono koboko tai mo toke ang khakhayu mono nai khagai sini srung kobangma mannai arun bisingtino ang jotono koboko sin takhuk song buhuk song Haine pina nungthun gai ani mungkhai noges da burma o Pakistan tani producer ni kisa samung tangka asino sini media takuk sono belai hambai tamne kai sentini zora tongone bagai na nora goi malai sini jeta kaisa movie o the movie no जों फाइनाय साल 10 तारिख ओ सेप्टेम्बर नि 11 आव फुंनि बागै साइटुलाय दङ एकाय सारा त्रिपुरानि जेता सिनि ताखु बुक संनो फाइ नायनो बागै जों जतनानो खबर जाव